Awe nos di Extra tin bishita di Minister Shalton Hato, Minister di Hustisia, ku a papia ku nos riba vários tema. I un di nan mas importante ta un akuerdo ku, no unu, sino dos akuerdo ku a kaba di firma ku Ministerio di Enseñansa pa ku klientenan di den prizòn. Minister, por splika nos amplia mas riba e akuerdonan aki? Si, sigur ku si. Un felis tardi, danki pa e espasio. En berdat, asina ku awe ta un dia históriko, señora Trinidad, di kon pasobra ku awe un bes mas Gabinete Pisas 2 a sòru di kumpli ku e lokual ku nos a bin ta bisa ku nos ta bai kumpli kuné basá riba nos programa i tambe akuerdo di gobernashon. Nos a sera dos akuerdo awe konhuntamente ku Ministerio di OECS, mi kolega van Heidor, pa primeramente un di e protokòlnan ta pa nos ban traha mas estrecho ku otro, pa nos ban traha riba proyektonan, trayektonan pa unu prevení kriminalidat, sòru pa seguridat na entre otro skolnan i tambe den bisendario di skolnan, pa nos por traha tambe riba resosialisashon, pasobra semper bai mi a bisa pa nos por kombatí kriminalidat no ta algu ku ta Ministerio di Hustisia so tin ku hasi esaki, pero sino sigur riba e tereno di prevenshon i esei nos akuerdo di gobernashon ta bisa tambe mi tin ku sera protokòlnan, mi tin ku sera kombenionan ku otro ministerio manera entre otro e ministerio di OECS pa asina nos por prevení kriminalidat i sigur bou di hóbennan. Anto esei ta e promé protokòl ku nos a firma awe tardi i ta p'esei mi ta bisa ta un dia históriko dikon pasobra promé bia dos minister a bini huntu i bi i fiha un posishon i indiká ku hey ta esaki ta e direkshon ku nos ke bai pa nos por ban traha riba prevenshon i tambe resosialisashon di kriminalidat i sigur bou di hóbennan. E di dos protokòl ku a wòrdu firmá, esei ta e lokual netamente bo a kabe referí na dje awor, e ta un protokòl ku a wòrdu firmá entre di e direktor di dos, Dienst Openbare Scholen, i tambe SDKK, e adjunct direkteur a firma esaki, esei ta riba inisiativa di Minister Verheidor i tambe mi persona pa asina enseñansa por drenta prizòn i eduká e personanan ku aktualmente ta detené na prizòn. Esaki ta un proyekto hopi grandi i sigur mi ta sumamente kontentu pa pais pasobra hopi hende no ta para ketu i realisá ku resosialisashon Tambe bo ta kombatí kriminalidat, pasobra si bo no resosialisá un persona ku a kai será pa un òf otro motibu, e tin ku bini komunidat bèk i nos tin ku sòru pa ora e bai komunidat pa e no bira un residivista, pa e no bolbe kai den kriminalidat atrobe ku tur e konsekuensianan ku por tin pa esaki. Pues esei ta e di dos protokòl ku a wòrdu firmá kaminda ku e hori Osbod ku ta kai direktamente bou di dos ta bai duna enseñansa den den SDKK. Anto akinan bo ta duna oportunidat na 192 persona ku ta enkarselá pa por haña enseñansa i tin vários di nan ku pa un òf otro motibu no a haña e oportunidat di siña di bai skol, anto awor e ki nan ta hañando e oportunidat ei, anto e meta prinsipal ta pa ora ku nan sali bèk nan tin un diploma erkend ku nan por bai buska un trabou òf nan por sigui un estudio mas di un nivel mas haltu ku esaki. Apart di estudio, lokual ku nan ta bai risibí tambe ta oportunidat pa sigui kursonan tambe den SKK. I e proyekto yama Learning Inside Out, esei ta nifiká ku tras di muraya bo ta studia, ya asina ora ku bo sali bo bo ta bon prepará pa asina bo por sigui bo bida trankil, buska un trabou, haña esaki i kria bo mes i bo famia. 192 kliente di SDKK ta bai haña e oportunidat úniko aki den nan bida. Ta focus riba e hubentut será einan òf e poblashon kompleto esnan ku ke bai hasi e estudionan aki? Sí, no, e enfoke ta en bèrdat riba tur esnan ku por ta deseá primeramente di hasi esaki i sigur ku maneho di SKK tambe ta mira ku hey, esakinan tin potensial. Anto muy en espesial, en bèrdat, manera bo bisa, e atenshon t'ei tambe na esnan hóben ku di un òf otro forma a kometé kualke akto kriminal i ku awor aki nan tin ku paga p'e. Pero naturalmente komo gobièrnu nos tin e responsabilidat di resosialisá kualke kliente ku ta den SKK i esei nos a bin ta hasi tambe pa años. A tin un reto hopi grandi na SKK pasobra e atenshon di resosialisashon no tabata t'ei. Awor aki komo minister di Hustisia mi a pone fondonan disponibel via di Fondo di Kriminalidat, Crime Funds, pa asina nos por sòru pa e proyekto aki por kristalisá i awe nos por bisa ku nos a firma pa por start e proyekto aki ku su durashon ta 2 aña, pero mi tin sigur ku pa ami parti e por dura pa mas ku 2 aña.